Ngcwele. Hayibo! Ubani ongafaniswa nawe? Ubani onjengawe? Baba, siyakuthanda. Ubani ongafaniswa nawe? Ubani olungileyo njengawe? Singayaphi uma sisuka kuwe? Ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Sicela amazwi okuphila, sicela amazwi okuphila. Moya oyiNgcwele, siyabonga, siyabonga, Ntwana lensindiso ephilayo. Thetha nathi namhlanje, sesophumela ngaphandle. Moya kaThixo, sivikele kuko konke ngegama elinamandla, gama lenkosi Jesu Kristu. Thank you so much, my Father, in Jesus' mighty name, amen. Singahlala phansi, bazalwane, egameni likaJesu. Singahlala phansi. Jesu Kristu inkosi, bazalwane. Jesus Christ is the Lord. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is Lord. Uthembekile, bazalwane. He is faithful. Thatha ithuba ndibulise baba. Greetings to the fathers. Amen. Hallelujah. Ndibulise baba. Greetings to the fathers. Amen. Ndiyabulisa bomama. Greetings to the mothers. Amen. Hallelujah. Ndibulise omama. Greetings to the mothers. Amen. Hallelujah. Ndibulise obhuti bethu. Greetings to our brothers. Hallelujah. Amen. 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 Ndiyabulisa kosisi. Greetings to the sisters Egameni lenkosi uJesu. in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asizoba bade kakhulu. We're not going to be long, Kodwa sizothetha lento uThixo ayifunayo, siphumele ngaphandle. We will see what the Lord wants, then we go out. Amen. Hallelujah. Siphumela ngaphi, bazalwane? We are going out. Ngaphandle. Into esayibizelwayo leyo. That is what we were called for. Amen. Hallelujah. Nkosi ke isibusise sisayenza umsebenzi wayo. May the Lord bless us as we do His work. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Uma sizophumela ngaphandle, If we are to go outside, kumele sibe prepared. Sidinga ukuzilungiselela. Amen. Hallelujah. Wonke umuntu kumele abe prepared. Everyone must be prepared Ngoba pha ngaphandle because outside akekho umuntu ongashumayeliyo pha. There is no one who's not going to preach. Amen. Hallelujah. Akuzothiwa bani namhlanje nguwe, uzobona sewunikezwa microphone kuthiwa They shumayela. won't say so and so today to you. We'll just give you the mic. Amen. Hallelujah. Ayikho lento ukuthi hayi, mina ndiko-ready, awuko-ready You njani? cannot say that you are not ready. Mayibuya inkosi uzothi awuko-ready. When the Lord comes back, I'm going to say you're not ready. Sister Cynthia, izotsho kanjani? Are you going to say that? Amen. Hallelujah. So ke le ndaba yangaphandle kumele nje umuntu abe prepared. Everyone must be prepared as we go outside. Amen. Hallelujah. Ama-excuses awafuneki ngoba You uThixo don't sobe need any excuses. Efuna wena. The Lord wants you. So ndizoyenzani mina ke ngoku? What am I going to do? Andiyazi. We don't know. Into endiyazi, uyafuneka ngaphandle. You are needed out there. Yebo, uzawufika uthini ebantwini? What you're going to say, you don't know. Kodwa iyi-one into endingakucebisa yona There nje is one thing that I can advise you ongafika uyenze phaa. That you can do out there: Fakaza. Testify. Abantu abapha ngaphandle People out there, bafuna ukuyazi usindiswe kanjani. They want to know how were you saved. Amen. Hallelujah. Then ke ama-scriptures azawuphuma ngengqondo ke And the usafakaza. Scriptures, they will come as you are testifying. Amen. Hallelujah. Kunento, bazalwane, besike sathetha ngayo There is something that we once spoke about endifuna uphinda siyithethe namhlanje. That he wants to talk about. Ubudlelane The relationship nenkosi uJesu. With the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Ukubaluleka The importance yobudlelwane of the relationship noJesu. With the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. So namhlanje sizophinda siyicinezele ke le ndaba We le. Will emphasize on it today. Amen. Hallelujah. Bekunama points There were points ebesithethe ngawo, that bazalwane, we spoke about malunga ne-relationship noThixo. About the relationship with the Lord. Amen. Hallelujah. So sizocela ke sifunde la First Corinthians, mama. Can we go to the book of First Corinthians? Ukhona umama endingamboniyo namhlanje, noba akezanga, kodwa ke umama lo osanda kufika la esontweni. Amen. Ebe ndifuna azothetha le nto uThixo beke wayithetha. He wanted her to speak what the Lord once said. Amen. Hallelujah. So umama uNomazwe ubethandaza. She was praying. Ngesikhathi athandaza ngaso, As she was praying, wathi ethandazela abantu, praying for people, ecela uThixo asize abantu abangasindiswanga, asking the Lord to help those who are not saved. So kwathetha ivoice ngesikhathi ethandaza lo mama. And the voice came as she was praying Iyabuza, and asked, bazosindiswa kanjani how are they going to be saved bengashunyayezwanga? If they are not preached to? So wayeka ukuthandaza kumama because le voice eyamqhawula phakathi. And she stopped praying. Amen. Hallelujah. Umama ola esontweni. She's a woman who's here in church. Namhlanje akezange, bezile last week. Last week she was here. Ubethandaza lo mama, She was praying, esithi, "Nkosi, ngicela usindise abantu." saying, "Lord, please save your people." Yathetha ivoice, And the voice came, kanjani basindiswa bengashunyayezwanga? If they are not preached to? So bazalwane, Saints, uJesu the Lord Jesus uthi says, ziningi izivuno, plenty is the harvest, bancane abalimi. And laborers are few. So ke kukhona la athi thandazelani abalimi. He says, pray for the harvesters. Amen. Amen. So xa sithandaza When we pray to the Lord, sithandazela ke neefemeli zethu we ezingasindiswanga. Also pray for our families which are not saved. Masithandazele iinceku zikaThixo We are praying for the servants of God ezizoshumayeza bona who will go and preach outside there ukuze ke basindiswe, so that people will be saved. Ngoba abasoze basindiswe bengashunyayezwa. They will not be saved without being preached to. Amen. Hallelujah. So kusho ukuthi, bazalwane, umntu akakwazi ukusindiseka A kungakhange person can never be saved without a person oshumayelayo. Who is preaching. Kumele kubekho umntu oshumayelayo ukuze basindiswe. There must be somebody who's preaching for them to be saved. Akekho umntu owenza futhi umntu asindiswe. There is no one who makes anyone to be saved. NguYesu owenza abantu basindiswe. It is the Lord Jesus who saves people. Amen. Hallelujah. Noma siyashumayela, bazalwane, Even if we are preaching bayithathe light le nto and people are taking it lightly, kodwa kuyenzeka. But it happens. Uzawusindiswa lo muntu lo. That person will be saved. Noma usindiswe nini, It doesn't matter when, kodwa uzawusindiswa. But they will be saved. Ngentshumayelo ashunyayezwe ngayo. The preaching that she heard. Amen. Hallelujah. So nami bengihlezi ngithandaza sithi Nkosi ngicela basindiswe abantu. He was always praying and saying, "Lord, can the people be saved?" So le voice ethethe kulo mama ndiyayingqinela. And the voice that spoke to this woman, he testifies. Ngoba incwadi la kuRomans The book of Romans, ikhuluma kanjalo it bazalwane. Says so. I believe chapter 10. Romans chapter 10. Ikhuluma kanjalo. Oh, sasityhile. Hey. Chapter 10 verse 14. Romans chapter 10 from verse 14. Yes. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga kuye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Uyayizwa ke bazalwane le ndaba. Amen. So iqala lapha ke le ndaba bazalwane. It starts here. Bayakhuleka kanjani kuye abangakholwanga kuye? How shall they call upon him while they don't believe in him? So awukwazi ukuthandaza You cannot pray ungakholwa kuYesu. Without believing to Jesus Christ. Ngoba umthandazo The prayer wabantu abakholwa kuJesu. Is for the people who are believing in the Lord Awabantu Jesus. bonke. It's not for everyone. Amen. Hallelujah. Bonke abantu bayathandaza Everyone prays ezintweni zabo in their own things and sibasebenzele. And works for them. Kodwa mawusiya kweli side lokuthandaza uThixo, But when you go to the side of praying to the Lord, uThixo akayizwa imithandazo yomuntu ongakholwayo kuJesu. The Lord cannot hear the prayers of a person who does not believe in the Lord Jesus. Kepha bayakhuleka kanjani kuye abangakholwanga kuye na? How shall they call upon him while they don't believe in him? Ibuze ke bayakholwa kanjani abangezwanga ngaye? How can they believe while they've never heard? Kumele bazwe ngaye ukuze bakholwe. They need to hear about him so that they believe. Amen. Hallelujah. Abemhlabeni bazalwane, In this world, baningi abantu abazwileyo kuJesu. There are people who heard about the Lord Jesus. Kunendlela eziningi abantu abazwe ngazo. There are a lot of ways they've heard. Abanye bazi uJesu kuthiwa ngumlungu nje. Some, they know that he is a white person. Bamazi ngendlela ethile. They know him in a certain way. Amen. Hallelujah. Kufana ne ndenza umzekelo nje. An example, Kubekho umuntu bazalwane there'll be a person ozoyenza ndizonde ubrother Tsindiso. Who will make him hate Brother Tidiso. Akhulume ngaye kimi. He will speak about him to him. Asoze ndimazi He will never know Brother Tidiso until ndisondele phaa kuye. Until he gets close to him. Asoze ndimazi He will not know him ngoba ndive ngomunye umuntu. Because he heard from somebody else. Le nto lo mntu ayithethileyo ngaye What this person said about him, kumele ndiyigqinele ngaye. He has to testify about him. Amen. Hallelujah. So kuyenzeka umuntu athethe kabi ngomunye umuntu umzondela muntu. A person can speak evil about another person, you end up hating them Until usondele kulo muntu. Until you get close to this Ubone ukuthi person. ayikho yonke le nto Then you bayithethayo. will see that there is no such a thing. Injalo ke nendaba kaJesu bazalwane. Even the thing of the Lord Jesus. Ndava ngaye bakhuluma izinto abantu He heard ngoJesu. about him, people were saying it's Kodwa not xa like ehlangana noJesu But when he met him, akasiyo le nto abantu bebesithi he uyiyo. is not what people were saying. Awusoze umazi uJesu. You will never know the Lord If Jesus uzophela koshumayelayo. If you will end up to the preacher. So lo ushumayezayo The one who preaches to you, gqitha kuye kulo you must oshumayelayo. pass to him and go to the one who Umazi speaks. kahle uJesu. Then you will know the Lord Jesus. Ayipheleli ukuthi umazile because uyashumayeza. It doesn't end that you know him from the preaching. You need to go to him for Because yourself. asoze ushumayeza abanye abantu. You will never preach to other Ungakhange people uhlangane naye. if you have never met him. Awushumayeli ngoJesu. uzwe ngobrother. You don't preach about the Jesus you heard about. Ushumayela ngoJesu nawe ombonileyo. You preach about the Lord Jesus that you saw. Babusisekile Blessed are those, labo bakholwayo the ones who believe bengabonanga. without seeing. Sibusisekile bazalwane. We are blessed. Azange sambona uJesu. We never saw the Lord Jesus. Sakholwa ukhona. But we believe that He exists. We were not there when He was killed, but we know that He exists. Sasingekho pha. We were not there, Kodwa sasikhona. but we were there. Eyi, andiyazi lebeka kanjani. It doesn't know how to say it. We were not there, Kodwa sasikhona. but we were there. Ungayithathi imessage Nkosi yami. Don't take the message by the flesh. Take it by the spirit. Sasingekho We ethuneni. were not there in the Kodwa tomb, sambona. but we saw Him. Asimbonanga We ngamehlo. did not see Him by eyes. Sambona ngokholo. We saw Him in the Siyakholwa spirit. bazalwane. We saw Him by believing. Adingeka ukuthi uJesu azonaka isandla sami. He doesn't need to show us His hands. The apostle Thomas. Thomas, nandi. He said, "This is me." Ah, asuma Thomas. We don't want to be the Asifuni Thomas. ukubona amanxeba. We don't want to see the wounds. Siyakholwa namanxeba. We believe that even the wounds are there. We believe that He was crucified. Sisindisiwe. That is why we are saved today. Siyakholwa. Because we believed. Awusindiswa ungakholwa nguye. You don't be saved before you believe. Eh bazalwane. Hallelujah. Kepha bayakhuleka kanjani kuye? How will they pray to him? Abangakholwa nguye na? The ones who don't Bayakholwa believe. kanjani abangezwanga ngaye? How will they believe if they never Bayakuzwa heard? kanjani How will they hear kungekho oshumayelayo? without the preacher? Uyayibona i-order kaThixo njani? Do you see the order of God? Inesitepu. It has steps. Awuvele ukuthi usindisiwe nje. You don't say you are saved. Ushunyayezwe ngubani? Who preached to you? Sewulapha nje uvelaphi? As you are here, where are you coming Uhlangene from? kanjani uJesu? How did you meet the Lord Jesus? Amen. Hallelujah. Uverse 15 ke makusha uyamangalisa kakhulu. Uyamangalisa uverse 15. Yes. Bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na? La wonke umbuzo lo wazalwane. This is another question. Ushumayela kanjani ungathunywanga? How can you preach Abantu without basindiswe being sent? wrong namhlanje. People are saved in the Because wrong bashumayezwe way ngabantu abangathunywanga. because they were preached to by people who were not sent. Baningi abantu abashumayelayo. There are a lot of preachers Bambalwa abathunyiweyo. and a few who are sent. Amen. Hallelujah. Umuntu bazalwane A person othunywe nguThixo who is sent by the ayikho Lord, enye into ashumayela there ngayo is nothing else he preaches about ngaphandle kukaJesu. except the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Andithi uthunyiwe. You are sent. Uma uthuma umntwana wakhe eshop, When you send your child to the shop, laa mali ayisiyo yakhe futhi. that money is not his. Uthunyiwe. You are sent. That's why noma ezohlangana nomunye umuntu apha endleleni, That is why even if you meet somebody else athi umuntu today, apha endleleni, uzothi ndithunyiwe mama. he will say, "My mother sent me." Amen. Hallelujah. Akayi kwenye indawo athunywe ngomunye umuntu abethunyiwe He naye. doesn't go where he's not sent by the mother. Amen. Hallelujah. Uma futhi efika eshop And lapha, when he gets to the shop, laa nto ayithenga apha eshop what he's going to buy, ayoyakhe. it's not his. Kumele aphinde ayibuyisele He kumama must send wakhe. it back to the mother. Uyayizwa bazalwane? Amen. So xa uthunywe nguThixo, When you are sent by the Lord, abantu babuyisela back kulo mthumile. you send people to where you are sent. Awubasi kuwe You abantu. don't send Ngoba le nto ayoyakho. them because this thing is not yours. Kufana nabantu abakuzondayo. It's like the people who hate you. Abazondi wena. They don't hate you. Babona le mali oyiphethe. They see the money that you have. Abafuni wena. They don't want you. Bafuna le mali oyiphethe. They want what you have. Nosathane akaphazamisi nje. Even the devil doesn't just disturb you. Ufuna ukuphulukana nale nto oyiphethe. He wants you to lose what you are having. Ungayeki le nto. Do not leave it. Bambe ngesandla. Hold tight on it. Masingabikho esandleni. If it's not in your hand, Ukhale. you must cry. Uzoshaya umzali wakho. Because your parents will teach you. He will ask you, "Where's the money?" Hallelujah. Ngoba bawubuyile wabuya kuye. When you come back Ungayiphethanga le mali. without the money, Uzoshaywa. you'll be hit. Uthini lo prophet? What is the prophet saying? Mayilahlekelwe izembe. When he lost the axe, Uyakhala. he cried. Izoqala ikhulumayo. The first thing that he Uthi says, bengasinge yami he lento. says it wasn't mine. Uya-understand kahle. He understands it Imishini better. yasezulwini. The mission of Uthi heaven. lento iphathisiwe. What you are holding Ayoyakho is lento. not yours. Ukhona umnikazi There is wayo. an owner of it. Wayekhala. That is why he's crying. He's saying it wasn't mine. Ngiyoqala ethethayo. That's the first thing that he Uthi said. ibolekiwe. He said they borrowed. So umuntu mayeboleke something. When somebody borrows you something, Uyibuyisele back. you must return it back. Wakhala. He cried. Wakhala. He cried. Akazenzise endleleni. Ahamba He is not pretending. Kodwa isekho kuye lento. Knowing very well that it's no longer there. There are people who are preaching. Isekho The kubo. axe is no longer with you. Kanjani? How can you preach Ulahlekelwa while kathini? you have lost the thing of God? Bashumayela They are preaching and they are bringing axes. They are carrying nothing. Abanye baphethe umphino. Some they are holding on to the Bathi handle. lento uThixo The Lord, akabusisekile bephethe. it is not happy with what you are Ubusiseka carrying. lento yenziwe. He is happy about what carries the weight. Ngoba izembe line-weight ngalento engaphambili. The axe has a weight because of its axe. Bakhona bayagawula bayashaya. Some they are busy snatching. There is nothing Ngoba happening yikho lento. because the axe is not there. Izembe alisebenzi lonke. It doesn't work. Eyona nto isebenzayo le ngaphambili. What works is the sharper part. Ngoba lo uthi bayishaya kwaphuma leya washekela lento. When he was hitting the axe fell on the side, U-understanda kahle. he understands better Izembe seli-useless ngaphandle kwento. that it is useless without the axe. And le nto eyenze izembe libe powerful What makes it to be powerful, inomnikazi wayo. it has its own owner. Le nto masilahlekile bazalwane. When we have lost it, Kuba ngathi impilo yakho ayiphindi ishintshe. it's like your life will never change. Cabanga izembe lingene emanzini nje. It fell in the water. Ekhala usunale usophinde nethole lezembe. That is why he's crying, because he understands that he'll never find it. Wakhalimela uncama amadimoni. You can rebuke the demons, Soze abaleke amadimoni. they will never run. Awesabi le ntombi ephethe amadimoni. They don't scare of the handle, Esaba la weight. they scare of the weight. Ungabeka la ubeke la umthi la You can just put it here. Uzoyenza ntoni uphethe le nto iphethe? What will you do? Because izembe li-useless ngaphandle kwaleya nto. The axe without the hand, it's useless. Yokuthi come out ashaya amadimoni And the demons, they will beat you up. Yakhala le ndoda. This man cried. Yathi lingelo lami. He says, "It wasn't mine." Okwesibili The second time, uthi belibolekiwe. it was borrowed. Yabuza umprofeti kaThixo, The prophet is asking, yiwephi? "When did it fall?" Manje asafuni ukukhala kwakho. He doesn't want your cries. Sifuna uyazi iwephi izembe. We want to know where it fell. Akusizi ukhala mzalwane. It won't help you to cry. Yini lekhalisayo? What makes you cry? Amen. Chaza izembe liwephi? Explain where it fell. Because iveliwe nje le nto It bazalwane. doesn't just fall. Iwiswa yini le? What made it to fall? Sisono. It's sin. Wahleba nje If you can just gossip, ivele iwe le nto. it just falls. Bakhona abantu abahlebayo. There are those who gossip Baqhubekeke bashumayele. and they continue preaching. Abahlambululi. They don't even Abachaza confess. izembe liwephi. They don't explain. Kukhona kuyenzeka. It is happening Izembe that the axe liwe. falls. Amen. Hallelujah. Kumele uphindukele kumnikazi. You must go back to the owner Umchazele uba izembe lami liwile. and you explain that the axe fell. Amen. Hallelujah. Ayikho ke lento, bazalwane, There is nothing yokuthi impilo yakho soziphinde ishintshe, wena sewone kakhulu. Ayikho lento. that your life will never change. You have sinned. Because wenze isono kakhulu wena You have soziphinde. committed sin a lot. Kanjalo uma umuntu izembe, bazalwane. That's how it is when you have lost your axe. Uma lo prophet echaza ukuthi liwele laphaya, When the prophet explained where it fell, ayinguye ozoyolithatha. it is not him who will go and take it. Hallelujah. Wiswe nguye. He's the one who made Kodwa it ukhona go. uzothathela. But there's the one who will take it Ijob from you. yakhe iyi-one wena. His job is one Ukuchaza uba liwelephi. for him to explain where Awungeni it fell. nasemanzini. You don't even go to the water. Uyachaza uba liwele phaa. You just explain Awubuyeli apho elwe khona. and you don't go back where it fell. Yini enzima la? What is so difficult here? Ayikho into enzima, There bazalwane. is nothing difficult. That's why umprofethi kaThixo That's why the prophets of ezothatha God isikhuni nje will just take a small stick aphosele alwele khona izembe. and throw it where the axe fell. The axe will rise. Hallelujah. Hey, ndinombono lo prophet xa ebona le nto uthini. He has a vision Nangale zembe liyaphuma. of this axe. Engqondweni yakhe In his mind, bengale ukuthi, "I know Elisha angangena ngayolithatha." he says, "I know Elisha will go in and But take it." Elisha umbonisa enye into. But Elisha showed him something. Njalo Thixo. That's how the Lord is. Wena unento ethi zawusindiswa kanje. You have a thing of saying, "I will save you this way," knowing very well the Lord will save you in another way. Phakama izembe. And the axe rose. Lapha phezu kwamanzi. It was floating on top of the water. Then ke nguye kumele alithathe manje. And he's the one who must take it because he sees it. Amen. Hallelujah. After uhlambulule isono, After you have confessed your izembe sin, lakho liyabuya. your axe comes Thatha back. izembe lakho uhambe. Take your axe and go. Ungacabanga ukuthi You must never think sendonile uhlambulule isono basile usayeke uhlelelile. You are still sitting there. Uhlambululile nje You isono. have confessed your sin. So mawuhlambulula isono, When you confess your sin, chaza izembe lakho liwelephi. you explain where your axe fell. Ndiye ndalala nendoda. I slept with a man La uzembe. and the axe fell. Nayo ifunayo uNkulunkulu. That's what the Lord wants. Awuvele uthi lahlekele salibona yazi. You don't say it's lost and it just fell. Wiswa nguwe. It is you who made it to fall. Oh, uma usithi livele lawa, When you say it just fell, liwe bani? where did it fall from? Awukwazi ukuthi kanti ubrother bani umgilile la. You cannot say, "Brother so and so tempted me." Kumele ungathemtheki wena. You must never be tempted. Amen. Hallelujah. Bengafuni ukuthetha ngale nto mama. He did not want to talk about this. Bengifuna siye kule ndaba yalo musa esiwenzele nguThixo. He wanted to talk about the grace of God. First Corinthians. I hope bazwile abazalwane. Let's hope they've heard. Ya nalabo ababukele, Nkosi yami. Even the ones online. Wena obukeleyo, You who is watching, hlala phansi. sit down. Mhlawumbe usendlini yakho kuyabanda. If you're in your house, Thatha iheater yakho ibeke apha just ecaleni. take your heater and put it next to you and look at your phone. Jesu uzawuthetha nawe. The Lord will talk to you. Uthatha ingubo yakho netiye yakho ibeke la esayidini. Even your blanket and your tea. Amen. Hallelujah. Thixo athethe nawe. And the Lord speaks to you. Ungahambi. Do not leave. Yes, mama. First Corinthians. Sayifuna nange-English, ndayifuna nange-English, bazalwane. Chapter 1 verse 4. Abantwana wayebethanda ukukhuluma kanje ngoshumayela. Athi umntwana uyathula ungashumayela, xa esushumayela nje. A child can be silent, but when we're preaching, they start talking. Uyazibuza ukuthi wenzani, uyayi-understanda le nto ayenzayo. And we're asking, do they understand? Maybe they are interceding. Sister Babala, benzani? Bayathandaza. Amen. Yes. AbaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 4. Ngibonga uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani, ngenxa yomusa kaNkulunkulu eniwuphiweyo kuKristu Jesu. Yabona bazalwane, uthi uPaul, "Ndibonga uNkulunkulu ngani ngenxa yomusa eniphiweyo," amen, kwinkosi uJesu Kristu. Cela ke sifunde nange-English. Verse 4. I always thank God I always thank God. So Paul bengayeki ukumbonga uNkulunkulu ngenxa yomusa, bazalwane. Paul has never left thanking God for the mercy. I always thank God for you because of his grace given you in Christ Jesus. Verse 5. For in him you have been enriched in every way, in all your speaking and in all your Cela enye knowledge. Enye nje iversion, ikhona enye iversion ekhona la. Eyiphi le? This is King James. King James. Yes. Lena yini? Yeah, sibeke King James, uzosithini, uzosiphatha kanjani? I thank God, I thank my God always on behalf for the grace of God which is given you by Jesus Christ. Khona enye iversion ekhona? Ngoba ngesiXhosa. Eh? Ini? SV. Eziningi lezi Bible. Yes. I always thank my God for you For you. And for the gracious gift he has given you Gracious gift. Yes. now that you belong to Christ Jesus. Yayibona le ithi uPaul, bazalwane, ubonga uNkulunkulu He thanks God ngomusa omkhulu about the gracious asenzele wona that God has given us. now that we belong. Manje ngoba sesingabakhe, Nayi into bendiyifuna, bazalwane. This is what he wanted. Sizazi uba manje sibelonga kuphi. For us to know where we belong. Amen. Hallelujah. Enye izawuthi iBhayibhile Another one would say, ubonga uNkulunkulu he ngathi thanks God about us, asenzele umusa ngayo that he gave us grace ngoba manje sesikwi-relationship because we are now in a relationship sebudlelwane with the Lord Jesus. Uma umuntu ebelonga komunye umuntu, When somebody belongs to somebody else, i-relationship leyo. Ubudlelwane. Amen. Hallelujah. So bazalwane ke, uPaul la Paul here ubonga lo musa ongaka thanks God for this grace ngoba manje sesikwi-relationship entsha that we are ebudlelwaneni that is new noKristu. With the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Manje bazalwane, Now, nami sekukhona la engibelonga khona. There is somewhere that I belong. Lo mfazi wami kukhona la abelonga khona manje. And even also the wife belongs somewhere. Sikwi-relationship. We are in a relationship. Amen. Hallelujah. Because manje we belong together. They belong together. Sibayi-one. Amen. Ma ushadile, When you get married, uba yi-one nalo muntu oshade you naye. Become one with the person you married to. Amen. Hallelujah. So ke manje thina sesishade noJesu. Now we are married to the Lord Jesus. Ayisekho into eno-owna ubomi bakho There manje is nothing else that can own your life ngoba awubelongi la osuka khona. Because you don't belong where you're coming from. Manje sowukwenye i-relationship Now you are in a new relationship. And le relationship le, bazalwane, And in this relationship, umusa it is grace uba ube le relationship le. For you to have this Awuvele ungene relationship. le relationship. You don't just come into this relationship. Ungeniswa ngomusa, bazalwane. It is by grace. says here, Ikholelwe. Believe in it. Uma uyifunda lento, When you read it uyikholwe. And you believe it, Amadimoni awunandawo ubambelela kuwo. Even the demons, they have nothing to Because hold manje on. sokwi-relationship Because now you are in a relationship noKristu. With the Lord Jesus. If uyayikholwa When lento you le, believe this, noma yini isithi kwi-relationship nawe, whatever it is that is a relationship with you, it has to break up ngoba with you. manje sokwenye-relationship. Because you are now in a new relationship. Umuntu oshadile, A person who's married, ngisho noma i-girlfriend sephinde ifone, even if the girlfriend can uyayitshela call, manje sengishadile. tell the girlfriend that you are married. Awusenandawo empilweni You yakho. no longer have a place in Ngisho my noma life. i-boyfriend yakho, Even if it's a boyfriend, wasuhlangane when you meet noJesu, the Lord Jesus, uyehlukana ne-boyfriend. you leave the boyfriend. Awukwazi ukuthi You usemshadweni cannot be in a marriage kodwa usathandana nomuntu and you are still dating the person you used to date. Ayihambi It kanjalo. doesn't work like that. Kumele uthande lo unayo You manje, need to love the one that you are uhlukane with. nalo wawunayo. And you break up with the one that you were with. Amen. Hallelujah. Ngeniswe ngomusa, bazalwane. It is by grace. Kumele sibonge uJesu, We bazalwane, need to thank the Lord Jesus ukuthi yo Nkosi, sendiku-relationship nawe manje. That we are in a relationship with Him. Ngiyabonga, Nkosi. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Noma bebuza abantu ukuthi Even if siyakwazi people can ask, siyawazi kunjani, we know how you used to. Abantu babekhuluma ngawe kahle, People used to talk about you like this, and you will answer in this way. Awusaphenduli ngala You no ndlela longer answer in that ngenxa way ye-relationship because of the relationship that you are in. Kukhona la uphila khona manje. There is somewhere that you are belonging. Asabona We ethaveni. no longer see you in the Asabelonge tavern. ethaveni. You no longer belong to the tavern. Sengibelonga kuJesu. You belong to the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Le relationship yakho This noKristu, relationship with the kumele abantu Lord Jesus. bayibone People must see ukuthi akasazenzi into that this ezithile. person does no longer do such things. He is no longer pleasing the Kungenxa ancestors. yomuntu eshade naye. It's because of the person that you got married to. Hayi, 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 hayi. Kunezinto angazivumeli uba ndizenze. There are things that he does not allow me to do. Ndibhilonga kuye. I belong to him. Jonga ke nokubhilonga kuJesu, When you belong to the Lord naye Jesus, ubhilonga kuye. he also belongs to Hayi, you. kunihlala He kimi, says, "Abide in me nami ngihlale kini. And I in you." Yayibona uba mnandi kwayo le You nto. see how nice? Hlala kimi. Abide in me and I in you. Uthi ke bazalwane, He says, angeke there is no way nikwazi ukwenza lutho for you to do anything ngaphandle kwami. Without me. So awukwazi ukwenza lutho You can do nothing ngaphandle kwalomuntu obhilonga kuye. Without the person that you belong to. Awukwazi ukuthi niyena wamsethenge imoto ke namhlanje. You cannot say, "My husband, I bought a car." How can you buy a car without telling the husband? Bashadile labo bantu. These people are So married. omnye uqala komunye ka. The one starts Awuzenzeli into ungaqala. You don't start doing something without reporting to the person you married to. Ngoba umfazi A wife, kunezinto kumele azibe ngomyeni wakhe. There are things that he must hear from the husband. Noma wena usifuna uvisa umyeni wakho kamnandi. Even if you said you wanted to please your husband If uzoze sogqoke i-dress and eqambileyo, you come here with a skimpy dress, ungasoze uyigqoke le dress le. You were not going to wear that dress If uqala emyenini wakho. If you started from your husband. Kunale dress endiyibonile. There's this dress that I saw. Ndingayithenga na? Can I buy it? Athi umyeni wakho, yes, ungayithenga. And the husband says, "Yes, you can buy it." Athi umyeni wakho, no, usuyithenga. And the husband says, "No, don't So buy it." uma ukwi-relationship noJesu, When you're in the relationship with the Lord Jesus, awenze niks ungaqala ngakuye. You don't do anything without starting from Him. Khona la ubhilonga khona. There is somewhere where you belong. Awuvele uzenzele izinto ungaqala ngakuye. You don't just do things before starting. Uthi uMoya oNgcwele ke bazalwane, The Holy Spirit says, ubhilonga kuJesu. you belong to the Lord Jesus. Awubhilongi ecaweni. You don't belong to the church. Uma uzokwenza something awuqala ecaweni. When you're about to do something, you don't start a church. Uqala lo une-relationship You naye. start with the one with the relationship with. Amen. Hallelujah. Igospel eshunyelwa emele Gospel that is supposed to ukuze abantu babe relationship noKristu. That the people will have a relationship Babe with relationship nawe. not a relationship with us. Because umfundisi A pastor naye kumele babe relationship noKristu. must be in a relationship with the Lord Jesus. Ngenye imini In another day, uzofuna labo bantu bakhonze wena. you'll want these people to worship you, Ufe usenza leyo nto. and you will die while you're doing that. Uzothini wahlangana nenkosi? What will you say when you meet Because wena the Lord? zange abantu base kuJesu. Because you never sent people to the Lord Jesus. You sent them to you. Ipoint yokuqala leyo. That's the first point. Uma ukwi-relationship If you're in a relationship, awenzi lutho ungaqalanga ngepartner yakho. you don't do anything without starting Ngoba to. awukwazi ukwenza lutho futhi Because you cannot do anything ngaphandle kwayo. without him. Singe nathi bazalwane It's the same thing with us. Akukho lutho esinokuyenza ngaphandle kukaJesu. There is nothing we can do without the Lord Jesus. Uthi uJesu bazalwane, The Lord Jesus nina ningamasebe, mna ndingumvini. You are the branches and I am the vine. Angeke nithele isithelo You ngaphandle cannot kwami. produce fruits without So the vine. umzalwane uthele isithelo A believer bears fruits ngokuba ne-relationship noKristu. by having a relationship with the Lord Jesus. The reason why abazalwane bengenazo isithelo The namhlanje reason we don't have any fruits, bakwi-relationship nenkonzo hayi they are in a relationship with the church, not with the Lord Jesus. That's why ungakwazi ukushumayela uthathe ispeaker yoshumayela. You can't even take a speaker umfundisi wakho. without you starting from Why the ungaqali pastor. kuJesu uzoqala Why umfundisi wakho? can't you start from the Lord? If umfundisi wakho uthi awungayi namhlanje, And if your pastor says not today, abantu bazosindiswa because umfundisi wakho uthe ungayi ushumayela. people won't be saved because of your pastor. Amen. Hallelujah. Ipoint yesibili bazalwane, The second point, ukuthembana kule-relationship. Trust in the relationship. Uma ukwi-relationship nomuntu, When you're in a relationship with a person, before akuthembe lo muntu, before the person can trust you, kumele wena uthembeke kuqala. You must be trusted first. Amen. Hallelujah. Awusoze You will never, umfazi wakho akuthembe your wife trust you ungathembekanga wena. If you are not faithful. NoJesu bazalwane, Even the Lord Jesus akasoze asithembe will never trust singathembekanga if kuye. you are not trusted. Amen. Hallelujah. Kumele sithembakala lapha kuJesu. We need to be faithful first at the Lord Jesus. Because if sithembakala kakhulu ecaweni, If you are trusted in the church singathembakalanga kuJesu, and not to Him, asoze sithele isithelo bazalwane. We will never bear fruits. Izithelo zethu esizoba nazo The fruits that we will have, ngeke sibakhona besontweni. It's the ones that we see here in church. Bangaphandle azikho. Outside there, they are not there. Amen. Hallelujah. Siyazibona la esontweni. We can see them here in church, but we can't see them outside. Even where you are staying, they can't see them. Izithelo zakho Your fruits, zivela apho they are shown where ukwi-relationship khona. You are in a relationship. Amen. Hallelujah. If ukwi-relationship nomfundisi wakho, If you have a relationship with your pastor, izithelo zizovela xa ekhona umfundisi wakho. They will show when your pastor is there. Kodwa uma une-relationship noJesu, When you have a relationship with the Lord, noma sendingekho mina, even if the pastor is not there, izithelo ziyaqhubeka zibe the khona. Fruits will be there. Amen. Hallelujah. Ipoint yesibili leyo That's bazalwane. the second point. Ukuthembeka apha kuJesu. To be trusted by the Lord. Noma sewedwa ke manje, Even if you are make sure alone, ukuthi uyathembakala ngokuJesu. Be faithful to the Lord. Because why uthembakele kuye? Why are you faithful to Him? Awufuni ubudlelwane bakho naye buphele. You don't want to break the relationship with Him. The reason why ndimthanda umfazi wami, The way he loves his wife, andifuni le relationship he iphele. Doesn't want the relationship to end. Amen. Hallelujah. So uma singabazalwane, As believers, kumele sithande uYesu we need to love the Lord ngokwenza intando yakhe. By doing His will. Ngoba uthi uma ningithanda, He says, when you love Him, niyawugcina you will keep imiyalo yami. my Hayi imiyalo yabantu. Not the commands of Because yahlukile imiyalo yabantu nemiyalo commands of people and the Lord Jesus. Imiyalo yazo zonke inkonzo. Every church has their own Kodwa commands. awugcini imiyalo kaJesu. But when you keep the commands of the Lord Jesus, Yeke inyama yabantu manje. And leave the others for us. Umfundisi uthe ah, The pastor said, yena umfundisi. Stop with the pastor. What does the Lord Jesus say? Ngoba siyabona abazalwane The believers are so stubborn abaku-relationship necawa. who are in a relationship with the church. Sozona lento ecaweni yam asinangxaki thina ecaweni. They have this thing of saying in our church we don't have problems. What does the Lord Lo Jesus say? relationship The nayo. one we are in a relationship Uthi with, bazalwane. Paul says, Ngiyabonga uNkulunkulu I ngayo. thank God about you. Wangenzele umusa. I gave you grace. Ngokuba manje kule-relationship And noJesu. now you are in a relationship with the Lord Jesus. Umusa lowo bazalwane. That is grace. Ufuna kabonga inkosi ukuthi manje sekwi-relationship nami. He No. doesn't thank God for the relationship with Ubonga him. uThixo. He thanks God Ukuthi abazalwane manje that the believers, sekwi-relationship they are in a noThixo. relationship with the Lord Jesus. Noma uPaul engekho Even manje. if Paul is not there, Abazalwane bahlezi befellowshipa noJesu. the believers are fellowshipping with the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Uthembeke kuJesu. Be faithful to God Ngale nto amnikeze yona. with what He has given you. Ikhona into bazalwane There is something uJesu amnikeza yona. that the Lord Jesus Xa gives you ushada naye. when you marry Him. Asilingani. They are not Abanye banikeza the same. kakhulu, abanye banikeza Some give them more, kancane. some Kodwa le give nto them amnikeze less. yona. But what He gave you, Thembakala be kuyo. faithful in it. Noma i-physical, Even if it's physical noma i-spiritual. or spiritual, Thembakala kuleyo nto be leyo. faithful in that. Amen. Hallelujah. That's why njengoba sithi njengoba sophumela ngaphandle. That is why he's saying when you go out, Izozona lami ready you manje. say, I'm not ready. Yini kanti leyo oyiphethe esandleni What sakho? is it that you have in your hand? Amen. Hallelujah. uMoses if zangatshelwa ngalelo sesandleni sakhe, If Moses was not told about what he has in his hand, bengasoze avuleka amanzi. the water would not have been parted. uNkulunkulu ovula amanzi It's the Lord that opened the water ngento ekuMoses. with something that Moses had. uNkulunkulu wenza kusindiswa abantu It's the Lord that makes people to be ngezinto saved asiphathise zona. with what he has given us. Amen. Hallelujah. So awazi ukuthi awukho ready ngento uThixo You akunikeze cannot yona. say you are not ready with what the Lord has given you. Imagine Moses, ah, I'm not ready now. Imagine Moses says, I'm not ready. How are they going to conquer? Because into eyenza ukuthi anqobe What made him to conquer? yile nto ayiphathiswe nguThixo. It is what the Lord has given him. Amen. Hallelujah. That's why intonga yakhe izoshiywe inyoka. That is why his stick turns into a snake Idle lezi zawo. and eat the other snake. Idle ifeyiki lezi. And it eats the So fake. igospel esiyiphethe thina. The gospel that we have, I-genuine bazalwane. yengempela. Sidla zonke igospel zamanga. We eat every other gospel of Sizidla nale faith. gospel We yeqiniso. eat it with the gospel of truth. Amen. Hallelujah. That's why silapha namhlanje. That is why we are here. Besisalahleka. We want to. Njengoba silapha sisalahleka bazalwane. As we are here, we want to. Sisakhonza, siqhubeka We sikhonza. continue Kodwa serving. singekho kule But relationship. we're not in a relationship. So mawuhlangana noJesu, When you meet the Lord Jesus, uyaphuma la ukwenza khona. you come out where you are. Awusoze uhlale You will ekonzweni not sit in church ube ubona le nto iyabulaleka. while you see that whatever you carry, it's being finished. Amen. Hallelujah. Saphuma kulo mabane, saphuma. We came out of those Kugcwele, churches. zikhona ii-keyboards, While it's full and there were Saphuma. keyboards and everything. Amen. Hallelujah. Uthembeke. Be trusted. Uthembeke nangalo msebenzi akunikeza wona. Even with the job that He gave you, Lo msebenzi ubangela ukuthi uthenjwe nguThixo. where you are working, the Lord is trusting you. Uthi uNkulunkulu bazalwane, The Lord says, uma nisebenza, when you are working, bangathi nenzelaphi? do as if you are Ngoba doing it ukwi-relationship for the noThixo, Lord. Because you are in a relationship hayi with the nemaneja Lord, yakho. not with your manager. Uqeshwe imaneja You yakho. are hired by your manager, Makawenzeli yona. but you are not doing it for him. If awukho kwi-relationship noJesu, If you don't have a relationship with imaneja the yakho Lord, mayingekho, your manager, when he's not uzohlala there, ungasebenzi. you will not work Because awukho kwi-relationship because noJesu. you are not in a relationship. Hayi, namhlanje mana aziva right. Today I don't feel well. Mandizihlalele e-ofisini Let me yam. just sit in my office. Lo kwi-relationship nayo The idinga. one who's in a relationship Because with you, I know ayiboni imaneja yakho. your manager cannot see And you. itshelile ukuthi sezohamba isikhathi eside. And he told you that you will go for a very long time. Kanti uthini ingane ehamba nawe nje? What about the one who is with you? Kuthi uphuma ngo-4 in Emsebenzini. They say you knock off at 4, Wena uba ngo-2 wena. But you knock off at 2. Awazi ukuthi ku-relationship noJesu. Can't you see that you are in a relationship with God? Awenzeli labo bantu ophangela You nabo. are not doing it for the people you're working with. Wenzela lo ku-relationship nabo. You are doing it for the one who is in Uthi the manje relationship. Wenzela mina. He says, do as if you're doing it for me. Amen. Hallelujah. Kukhona la ndandiphangela khona la ngisuka He khona. used to work somewhere. Bengisebenza labathebisa laba bantu laphaya. He used to cut grass, Not ngomashini bazalwane. Not with the machine, Ngale nto kuthiwa i-weed lento eyenza kanje. Ingca enkulu bazalwane. A big grass. Bahamba bahlala la eGoli bajhiya khona. They left him there in Eastern Cape. They came to Yebo South. Babehambile mina ngihlale ngizidlalela ifoni yami la. As they left, he used to play with his phone. Bahamba bangisendela nje ividiyo nyana la. He would just send a video. Nayi ngiyenzile baba. This is what I have done today. Ha, kanti lo baba lona awunayo ingqondo lo baba. Honestly, Uyabona ukuthi mina ndimenza nje wisdom. He knew that he was But zangantshela efonini wantshela. But he never told him in the phone. Wena wangeni. He says, You, Undivezela ividiyo nyana encane. you are showing me just a small clip, Uthi usebenzile la. And you say you have worked. Hayi, hayi, hayi. Amen. Hallelujah. Ngenye imini ndathi ngifunda iBhayibhile la. On another day, he was reading the Bible. Nge-lunch bengifunda iBhayibhile. During lunch, he used to read the Bible. Bible. And this scripture came in the book of Peter. Sithi hloniphani abantu abaniphethe. It says, Respect your masters Ibe ngathi nihloniphana. As if you are respecting the Lord. Naba abantu abala. Isho iBhayibheli. Says the Bible. Naba baniphatha kabi. Even the ones who are treating you cruel, Nabo bahloniphe nabo. You must also respect them. Lalithi leli zwi ngathi ngisafunda nje la. As he was reading, Latyile elinye lona. and then he paged to another one. Ingase libe into. Thi kona into. Can I hear something else? But yona leyo qala ibihleli enhliziyweni The yami. first one was just hit something in his heart Befuna ndiyibone. Because it's what the Holy Spirit wanted him to see. Ayikenzeke le mzalwane ku. Does it ever happen to you Face somewhere straight. When the words come straight to you? Atyhile elinye malele. You want to page to another one. And uzonothi iBhayibhile ngongomso. And when you come back to Uzobe that, uhlangane nelalizwi le. And you will come back to it Because uthi kufuna uyeke le nto. Because the Lord wants you to stop doing this. Amen. Hallelujah. Ihle ke ihle le ncwadi ithi uma nisenza something yenzelani mina ningenzeli abantu. As you are doing something, do it for the Lord, not for the So people. mawushumayela wenzela uThixo When wenzela. you preach, you preach for the Lord, Lo relationship naye. The one you are in a relationship with. Uma lo muntu oshade naye If the person you are married to ebona ukuthi uyamthanda. Sees that you are loving Noma him, abanye bangakhuluma even if others can say something, it doesn't matter bazalwane. As long as lo ushade naye eqina. As long as the one you are married to testifies, Simbonile umyeni wakhe hamba namantombazana phaa. we have seen your husband with Awuyikholelwa girls. leyo nto leyo. You don't even believe Because it. you know i-relationship yakho naye. You know the relationship that you have with him. Amen. Hallelujah. Kunento bazalwane endizoyiqala la emshadweni. There is something that I want to talk about in marriage. Ndizoyiqala emshadweni kodwa ihlangene yonke le nto esithetha ngayo. It's one thing. I-relationship It's a noThixo. Relationship with the Lord. Uma ukwi-relationship noThixo, When you're in a relationship with the Lord, kunezinto ozozithandazela there are things that you'll pray for zingenzeki. And they will never happen. Uyayizwa bazalwane? Amen. Kunento ezinjani esizozithandazela That we will pray for. sifune zenzeke We want them to happen zingenzeki. And they don't happen. Kunezinto esizozithandazela There are things that we'll pray for. sizofuna zingenzeki We want them not to happen, zenzeke. But they happen. Amen. Hallelujah. Njengoba uhlanganiswa nalo muntu oshade naye, As you are being united with the person you are married to, kunezinto ozozithandazela zingenzeki there are lapho things that you will pray for and they won't happen. kumele zenzeke. They will happen. Yini le nto le? What is it? Galatians 5.